kuzevulwa i-case ye-reckless and negligent driving ukubona ukuthi what would have caused the accident. Bakumeke amaqongo esibhedlela abantu abahlanu emva kokungquzulwana kweebhasi ezimbini kufuphi neYunivesithi yaseRhawutini ngale ntsasa. Lufuna ubulungisa usapho kwilokishi kwa-Langa eKapa emva kokuvela kwezityholo zokudlwengulwa komzukulwana walo intombazana neminyaka emi-5. I had to wait my turn, and finally I can go out there on Saturday and hopefully nail my role and help the team get a result. That's the most important thing. Umqeqeshi amabhokobhoko uchonge iqela labadlali abaselula nabanamava kumdlalo ne-Argentina ngomgqibelo. Sinamkele kwakhona kwindaba zethu ngokuhlwanje njengesiqhelo ndamba indodwa ndamba nophumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla Bhotani Mzontsundu. Ngabantu abahlanu abonzakeleyo ngokumasikizi kwingozi yeebhasi ezimbini ehlenga lentseni kude kufuphi neYunivesithi yaseRhawutini i-UJ kubafundi abali-19 abachaphazekileyo kule ngozi bathathwa bangeniswe esibhedlele ngelixa abanye bephululwa ngokwasemphefumlweni yidyunivesithi ngama-77 bebonke abantu abonzakeleyo akukho mntu uswelekileyo yaye liyaqhuba uphando ngonobangela wale ngozi. Bekungenjiqukuqa ngethuba ezibhasi zimbini zintlithana eKingsway kude kufuphi nedyunivesithi yaseRhawutini. Okwangoku ingxelo ithi kubantu abangama-77 19 ngabafundi base-UJ. At the present moment amabhasi ayi-2 that saziyo ukuthi atshayisene khona abantu abayi-77 abalimele babayise kwibhedlela around the area ye-Auckland Park and kuzevulwa i-case ye-reckless and negligent driving ukubona ukuthi what would have caused the accident. Isithethi senkampani Metrobus sithi iibhasi zabo zikhuselekile yaye azifane zibandakanyeke kwingozi ehlasimlisa umzimba. We have run a number of kilometers without any fatalities, but accidents we do encounter them, minor accidents from time to time. But as for fatalities or serious accidents, we do not have a record of those in the past 2-3 years. Ethetha egameni labafundi abonzakeleyo kule ngozi, umongameli wombutho wabafundi SRC uthi baza kuphonononga umgaqo-nkqubo wedyunivesithi ngokuphathelene neziniki-maxabiso ezithi zinikwe iinkampani zabucala ezithutha abafundi. We would want to review the policy on the privately owned student accommodation service providers as to us having an audit that is a UJ internal process to audit all drivers that ferry students inter campuses and from residences which they reside, so that we know that the drivers who are ferrying our students from different campuses are drivers who are competent. Abaqhubi bezibhasi zombini baphakathi kwabo bonzakele ngokumasikizi. Abebhasi zakwa-Metro baqinisekise abakhweli ukuba ziza kube ziqalile ukuhamba ibhasi ngale njikalanga. Kusweleke abantu abane kwanqelerheka abane ngethuba amadoda ethulula ngerhuluwa kwisithuthi sohlobo lwe-minibus taxi kwirenk yasePort Shepstone kwiphondo laKwaZulu-Natal. Unobangela wesisiganeko awukaziwa. Today, police at Port Shepstone responded to a shooting incident at the Port Shepstone taxi rank. It is alleged that unknown gunmen approached a taxi and opened fire on the occupants. 4 of the occupants died as a result of the shooting, whilst a further 4 were transported to hospital with gunshot wounds. The motive for the shooting is unknown and is subject to a police investigation. Detectives are investigating 4 counts of murder and 4 of attempted murder. We are appealing to anyone who has information that can assist in the investigation to contact Crime Stop on 08600 10111 or report any leads via the MySAPS app. Usapho lwentwazana eneminyaka emi-5 kwilokishi kwa-Langa eKapa lusadandathekile kulandela ukudlwengulwa kwayo yindoda eyaziwayo lusapho. Olusapho lutyhola isithethe ngokuba ngumqobo wokubulungisa kutyholwa ngelithi umrhanelwa wabalekela esuthwini emva kwesenzo sakhe.
Ugxeka isithethe ngokuba ngumqobo kubulungisa umakhulu wentwazana eneminyaka emihlanu yakwa-Langa iKapa eyadlwengulwa indoda eyaziwayo lusapho. Ngokwengxelo yosapho lwexhoba, umrhanelwa wabalekela esuthwini ngenjongo yokuya kwaluswa emva kokwenza lo mkhwa. Uyabona ke, iyona nto indibulalayo yonke le mihla andikwazi ulala ngoba ndiyacinga lo mntana uzawuthini ubomi bakhe from the day wenziwa le nto kulo mntana ade abe mdala. Yena lo uyile wabheka ehlathini uzawuyenza le nto ayoyenza, uthini ngalo wam? Uyabona, so yile nto ndifuna ijustice indincede indenzele umzekelo kuye, ngoba kaloku yena onwabile ngokusehlathini. Uyanderstand? Uyenzile le nto beyoyenza, uthini ngale yomosha ubomi bomzukulwana wam? Umbutho Imali Ihambe Women Outreach uhlabe ikhwelo lokuba makakhululwe esuthwini umrhanelwa ze abanjwe. Perpetrators cannot be given the upper hand. We cannot, in whatever circumstances it is, even if he was in hospital, so to put it, if it is that the person is in question, let that person come and face the law. Ngelixa inkosi uNdude ethe akukho siko lingaphezu kwengalo yomthetho, watsho isithi amapolisa analo ilungelo lokubamba umrhanelwa nokuba usesuthwini. So ayikho fair into kungazinyelwa ngesiko. Umuntu wamosha ogqiba ozimela ngesiko. Usapho lunethemba lokuba ukudlula kwesizini yolwaluko uza kubanjwa lo mrhanelwa. Wehlile emkhumbini namhlanje uZandile Khumalo njengengqina lenkundla emva kokuqukunjelwa kobungqina bakhe. Ingqina lesibini elinike ubungqina namhlanje ngummelwane uKhaya Ncatshe othe wayiva ingxolo yaye wambona umfi uSenzo Meyiwa eme ngasefestileni ngaphambi kokuba bengabamelwane baye kukroba ukuba kwakusenzeka ntoni. Emva kweentsuku ezintandathu ephekwa esophulwa ngemibuzo, namhlanje buqukunjelwe ubungqina bukaZandile Khumalo njengengqina lenkundla kwityala lokubulawa kukaSenzo Meyiwa, esamile kwelokuba umrhanelwa wesibini kweli tyala ngomnye wemigulukudu eyangena endlwini ngobusuku besiganeko. Ijaji echophele eli tyala eliqalwe ngokutsha, uJaji Ratha Mokgwatleng uthe ngumnqa ukuba akukho bamelwane ababona le migewu iphuma ibaleka kwikhaya lakwaKhumalo. The neighbors, didn't they see anybody running along the street, either up or down? My lord, engikholelwa ikhona ukuthi you mustn't tell me what they told you. Cha. Engikholelwa ikhona ukuthi bakhona omakhelwane babathathe amaphoyisa athathe istatement zabo ukuthi zithini angikho sho. Emkhumbini kukhwele ingqina lesibini umnumzana Khaya Ncatshe ongummelwane wekhaya lakwaKhumalo ukuza kunika ubungqina ngokwaqhubekayo ngobusuku besiganeko. Uthe wayiva ingxolo ingaqhelekanga. Bengisekamereni lami mina ngibusy ngiprepare for umsebenzi, and then ngiyezwa kune noise, an unusual noise. Bekumsindo nje ungajwayelekile. Then ngavula umnyango. I then opened the door from my bedroom. OkaNcatshe uhambise wathi ukufika kwabo njengabamelwane kokwabo kukaKheli noZandile Khumalo, umfi uSenzo wayelele ngasekhitshini enenxeba esifubeni. Sangena masifika emnyango kulasibona khona the late uSenzo alele khona pha epassagini phakathi ekitchen. Ingcali zezomthetho zithi iza kuba likhubalo into yokuba inkundla ibize kuphela amangqina nobungqina obuphathekayo njengabantu ababekho endlini ngexesha lesiganeko. Kanti abantu baphefumle kumakhasi ethu onxibelelwano ngeli tyala likaMeyiwa uzothi kangoku. Eyona nto enikisa umdla kweli tyala kukubona into okokubana ngoku njengoba liqalwe phantsi ingathi ujaji ugawule warhuqa ngoku akukho nto ingathi izawudileya. Ndisemdleni oyazi nje into yoba lawude liphele lephi kuba ndibona ingathi ngundozandoza wetyala elingade liphele. Kudlalwe kakhulu ngomndeni wakaMeyiwa, akusale sekulungiswa sonke isimo, ayiphele manje le ndaba, kudlaliwe ngomzansi la.
kodwa iqiniso liyovela ngelinye ilanga. Le judge ikhoyo engathi izanalo kakuhle elityala ingase ke ngokude kufikelelwe napha kwisinqanda mathe sikasenzo Meyiwa sive elakhe icala lestori napha kumama wakhe bonke aba bantu babephanga phakathi. Ngiphatheka kabuhlungu ngoba licala sekuphele iminyaka eyishumi kodwa isiphetho asikho. Okubuhlungu kakhulu ivusela amanxeba umndeni wakaMeyiwa nabathandi bezemidlalo. Into yosiza alimane liphele straight ukuze nawo ukwazi ungaloku kuvuselwa amanxeba. Ndinalo ithemba kweli tyala likasenzo Meyiwa uba usapho lukasenzo Meyiwa lawudela ubufumana ubulungiswa ngokubulawa kwakhe ngoba kwa aba bantu babepha kulaa ndlu ngaba bathetha apha bathethe phaa. Iyadida ngempela indaba yecala likaMeyiwa okwanini ithetha kodwa lingayi phambili. Mina ngazi noma abantu abathola ubufakazi abantu kumele ngabathola ubufakazi yini noma mhlawumbe ke labantu abathola ubufakazi abalikhuluma iqiniso. Sididekile seNingizimu Afrika. KuFacebook uKhanyiso Makhanya Mfuleni uthi hayi inene ngunsintsinzi wetyala lo ubuhlungu bobokuba usapho lukwazi ukubheka phambili nobomi kusekho lo nomji wetyala ungade usombululeke asazi yakuzala ngumoni utsho seDelft eKapa. Sisanda Tshona uthi ndayeka nokulibukela ngenxa yentsumantsumane ndiyibona iqhubeke enkundleni alinikisi kwathemba kwicala lobulungisa. Bukela ungaphefumla kwimixholo yethu sebenzisele nombolo kaWhatsApp nengu-071 670 2548. Umphathiswa wezonxibelelwano uthi Urhulumente akanazinjongo zokuthengisa inxalenye yezabelo zakhe zenkampani yezonxibelelwano iTelkom. Umnumzana Mondli Gumbele kuvakalise oku ngethuba betyelele iofisi zale nkampani eziseCenturion ePitoli ngale ntsasa. Umphathiswa wezonxibelelwano umnumzana Mondli Gumbele ebeqhuba utyelelo lokuhlola lwaseburhulumenteni namhlanje kumaziko amabini okusebenza kwaTelkom ePitoli. Lo mpondo zihlanjiwe wezonxibelelwano lelinye lamaqumrhu karhulumente eliqhuba kakuhle ngokwasezimalini kwaye kungeso sizathu urhulumente esithi akasoze azithengise izabelo zakhe kule nkampani. We want to connect the entire country, but this job is easier and less painful when we do it with Telkom. That's why when I was asked this question, are we prepared to serve? We said no. Ethetha ngokukhula nempumelelo yale nkampani yakwaTelkom, lo kaGungubele uthi amaziko abohlukeneyo yale nkampani aza kusebenzisana necandelo labucala ukubheka phambili. We can't stop people from being interested in Telkom, we can't. But we will continue to ask ourselves why are they interested and whether the solution that will come out of that is beneficial to all the shareholders, including, and largely importantly, the large shareholders. Kusenjalo uTelkom uzibophelele ukuba uza kufaka uqhagamshelwano lwe-internet kwizikolo ezingama-2,000 phambi kokuba uphele lo nyaka mali. Ayaqhuba eMarikana emntla-ntshona amalungiselelo emibhiyozo yokufinca 10 leminyaka wasekwayo umbutho we-EFF. Le mibhiyozo eza kubanjelwa kweli phondo ngomso itshayelela umnyhadalo oza kusingathelwa kwibali FNB eRhawutini ngomgqibelo. Umbutho i-Economic Freedom Fighters wasekwa ngulowo wanikwa uphumaphele i-ANC umnumzana Julius Malema encediswa ngumnumzana Floyd Shibambu ngomhla wama-26 kuJulayi ka-2013. Wasekelwa kwibala iKopi eMarikana emntla-ntshona apho kwabulawelwa khona abasebenzi basemgodini ngethuba bekuqhankqalazo benyanzelisa ukuphuculwa kwemivuzo. Izinto zime ngonina ke eliqela lilungele ukusingatha imibhiyozo ngomso ebulela ukufinca 10 leminyaka. We came here to launch. Now we are finishing 10 years. We are back here in order to remind the people that the baby that was born here is now a walking baby, is a baby that is a third opposition party, is a baby that is strong, is a baby that is challenging the status quo, but most importantly is a baby that is taking care and fighting for the worker. Kule mibhiyozo kumenywe neentsapho zamaxhoba aseMarikana. The widows in particular and the children of some of the miners that had fallen here. We are working with them. We have a good relationship with them. Some of them are invited. Some of them apologize for whatever reasons they have. I-EFF ke ilele kwindawo yesibini ngobukhulu kuluhlu lamaqela aphikisayo kweli ilandela emva kwe-DA. Kulindeleke ukuba ibala i-FNB ligcwale lime ngeembambo
ayiliqela lizawube lisingethe owona mnyhadala wale mibhiyozo ngumgqibelo. Umqeqeshi amabhokobhoko uJacques Ninaba wenze inguqu ezisithoba kwiqela lakhe labethwa eNew Zealand kwiveki ezimbini ezidlulileyo ngelungiselela umdlalo ovavanywa ngomgqibelo abaza kuwudlalela eRhawutini neArgentina. Umqeqeshi uthi ufuna ukunika ithuba bonke abadlali abakwinkampu yeli qela lamabhokobhoko ngelungiselela indebe yehlabathi. Amabhokobhoko abethwa ngo-35-20 zii-All Blacks e-Auckland kwiveki ezimbini ezidlulileyo. Kungoku nje eli qela lilungiselela umdlalo walo we-Rugby Championship wesithathu neArgentina kulo mgqibelo siya kuwo. Umqeqeshi we-Boks ulibhengezile iqela lakhe namhlanje nalapho enze inguqu ezilithoba kwaye uthi injongo yakhe kukunika wonke umdlali ithuba phambi kokuba kuqale indebe yehlabathi neza kubanjelwa kwelaseFrance ngoSeptemba. We as a group know that defending the World Cup will take a squad effort, and our challenge is to make sure that we spread that load between the squad. You know, we don't want to go in cold against Scotland in that first game of the World Cup. uGrant Willemse uza kuqala umdlalo kokuqala kweliqela leBoks kwaye uthi uqhulubancile kakhulu. I had to wait my turn, and finally, I can go out there on Saturday and hopefully nail my role and help the team get a result. That's the most important thing. Lo mdlalo uza kuqala ngentsimbi yesihlanu malanga kwibala iEmirates eLine Park eRhawutini. Tabile Makhaphela selengqangile leMozulu. Mandabeka zibini phaya kumamqwathe ezidesikeni yendaba ndibulise kakomzontsundu apha ekhaya ndikwamkele kaloku koyam ke idesika yeMozulu mna igama lam ndikuthabile umamvelase ndingowakho Makhaphela bethuna masijongeni nantsi iMozulu. Phaya ephondweni lokuqala kusempuma koloni eMonti ngama-22 ngamathonsi nje ezomvula phaya ekuseni komso kanti kube njalo ke emzontsundu naphaya kogqibeka neziphaluka ngamafutha ngephi ko-21 degrees. Yenjenje kimeko phaya ko-Free State eBloemfontein ngama-21 ngamathonsi entshizane kwakhona kwasemini ngomso kanti kuyafana kwakhona futhi phaya ko-Sasolburg licwengile izulu ngama-21. Amba namzontsundu sijongeni phaa kwakolo eGauteng eJohannesburg ku-17 degrees okuxoke kamandi phaya kwasekuseni nje bevuka ngomso kanti kuyafana kwakhona naphaya ko-Vereeniging ngawo kaloku ngama-21 asazolile. Ukanti yenjenje yona imeko phaya kwaZulu Natal eThekwini ngama-22 ngamafunje kwakhona phaya ekuseni kwakhona bevuka ngomso ngemva kwemini kwaZulu eMgungundlovu ku-28 degrees. Bona ke benjenje phaya ephondweni eLimpopo koPhalaburwa ngama-20 khatshwa nje sisine elixoke kamandi phaa bevuka nje kwakhona ngomso kusenjalo kanti emini phaya koBulukwane nendawo zikufuphi phaya ku-20 degrees osacwengileyo. Bonakala baphila ngolu hlobo phaya eMpumalanga eMbombela baphila ngama-23 limathumandaka mpela kakhona ke elazulu phaa ngomso kanti emini koSekunda ku-19 degrees lisasibekele kwakhona elazulu. Bukelwa mekhaya hamba nami sijoga kwakhona phaa ko-North West eMahikeng ngama-24 axoke kamandi nje yonke lamva kwedilana ngomso kanti le mleko ke iyafana phaya ko-Rustenburg ko-21 degrees naye akabi kwahlaba. Imeko yabo yona phaya eNorthern Cape eKimberley ngama-22 ngamathonsi njengobukela apha ekhaya ezomvula kwasekuseni ngomso kanti kube njalo phaya eUppington ngama-23 kusebekele. Ukanti yenjenje imeko phaya eNtshona Koloni eKapa li-14 ngamathonsi entshizane zemvula phaa kanti emini kaSiqukumbele iMozulu phaya eGeorge ku-16 degrees. Kukangako bethuna koyam ke idesika mna ndithanda kangaka xesha lemyoli. Ungazifumana izindaba nezinye kwiqonga lethu le-YouTube @Iindaba Zethu 163 kamnandi mawethu.